Bir an durun ve elinizdeki o incecik, hafif kağıt parçasını düşünün. Peki ya o hiç olmasaydı? Dünya nasıl bir yer olurdu? Yasalar ağır taş levhalara kazınır. Bilgelik dev kil tabletlerde hapsolur. Düşünceler yalnızca sözcüklerle, ağızdan kulağa fısıldanırdı. İşte kağıt, insanlığın en mütevazı ama en devrimci buluşlarından biridir. Günlük hayatımızda o kadar yaygın ki, varlığını neredeyse fark etmiyoruz bile. Bu sessiz devrim, medeniyetin belleğini omuzlarında taşıyan o zarif yüzeyin hikayesidir. Şimdi gelin, bu hikayenin ilk sayfalarını birlikte çevirelim ve o eski çağlara bir yolculuk yapalım. İnsanoğlu yazmayı keşfettiğinde, çevresinde ne bulduysa önce ona yöneldi. İlk büyük adım, yaklaşık M.Ö. 3200-3000 yıllarında Mezopotamya'nın verimli ovalarında atıldı. Sümerler, ticaret kayıtlarını, yönetim belgelerini ve dini metinleri tutmak için ellerinin altındaki en erişilebilir malzemeye başvurdular. Pişmemiş kile. Kil tablet yapımı son derece basit ama son derece etkiliydi. Taze çamur avuçta şekillendirilir. Ardından sivri uçlu bir kamış kalemle üzerine işaretler basılırdı. Sonra tablet ya güneşte kurutulur ya da daha kalıcı olması için fırında pişirilirdi. Bu yöntemin sağlamlığı gerçekten çarpıcıdır. Günümüze ulaşan 10 binlerce kil tablet, ticaret sözleşmelerini, vergi kayıtlarını, hukuk metinlerini ve ilahileri bize eksiksiz taşımaktadır. Tarihin bilinen en eski edebi eseri olan Gılgamış Destanı da bu tabletler sayesinde ayakta kalmıştır. Fırında pişirilmiş kil, nem ve yangını bile atlatan bir dayanıklılığa kavuşur. Nitekim M.Ö. 612'deki Büyük Ninova yangınında, Asur Kütüphanesi'nin binlerce tableti tahrip olmak bir yana, daha da sertleşerek günümüze ulaşmıştır. Ama kil ağırdı ve hantaldı. Bir tüccarın ya da diplomatın yanında taşıyabileceği bilgi miktarını acımasızca kısıtlıyordu. Bu yüzden farklı coğrafyalardaki uygarlıklar başka çözümler aramaya başladı. Mısır'da, Nil deltasının sazlıklarında Kyperus papyrus adlı bir su bitkisi yetişiyordu. Bu bitkinin kalın ve etli gövdesi, dilimlendiğinde içinde yoğun, lifli bir öz barındırıyordu. Mısırlılar yaklaşık M.Ö. 3000'den itibaren bu özden ince şeritler keserek, onları birbirini çapraz kesecek biçimde, bir katı yatay diğer katı dikey olacak şekilde üst üste dizdiler. Islak haldeyken üzerlerine ağır bir taş koyup sıkıştırdılar. Kuruyunca, bitkinin içindeki doğal bir şeker olan nişastanın yapışkanlığı sayesinde, bu şeritler tek parça, esnek ve yazılabilir bir yüzey oluşturuyordu. Sonuç, papirüs. Papirüs hafifti, taşınabilirdi ve üzerine sazdan yapılma bir kalemle mürekkep rahatlıkla akıtılabiliyordu. Rulo haline getirilebilir, katlanabilir, kolayca saklanabilirdi. İskenderiye Kütüphanesi yani antik dünyanın bilinen en kapsamlı bilgi hazinesi büyük ölçüde papirüs rulolardan oluşuyordu. Ve bu rulolar arasında Aristo'nun kayıp eserlerinden Yuklides'in geometri çalışmalarına kadar pek çok metin bulunduğu sanılmaktadır. Ne var ki papirüsün ciddi zaafları da vardı. Nemli iklimlerde çürür, soğukta kırılganlaşır ve üretimi için öncelikle Nil Vadisi'nin özgün iklimine ve bitki örtüsüne ihtiyaç duyulurdu. Bu coğrafi tekel, zaman zaman ciddi bir siyasi güç aracına dönüşürdü. İşte bu kırılganlık, Anadolu'daki Bergama Krallığı'nda parşömenin gelişmesine ve yaygınlaşmasına zemin hazırladı. Parşömen, adını bu kentten alır. Latince Pergamena, Anadolu'daki Pergamon kentinden türemiştir. Milattan önce 2. yüzyılda Bergama Kütüphanesi, İskenderiye ile açık bir kültürel rekabet içindeydi. Papirüs temininin güçleştiği dönemlerde, Bergamalı zanaatkarlar hayvan derilerine yöneldiler. Koyun, keçi ya da dana derisi, önce kireçli suya yatırılarak kıllarından arındırılır. Ardından bir çerçeveye gerdirilerek gerilip kurutulur. Son olarak yüzeyi pürüzsüzleştirmek için pomza taşıyla inceltilirdi. Ortaya çıkan malzeme, papirüsten çok daha dayanıklıydı. Üzerine yazılanlar kazınıp silinerek yüzey yeniden kullanılabilir. Hem ön hem de arka yüzüne yazı yazılabilirdi. Parşömenin en büyük katkısı ise, kodeksin doğmasını mümkün kılmasıydı. Rulo biçimindeki papirüs, okunmak istenilen bir satıra ulaşmak için
baş kısmından itibaren açılmak zorundaydı. Üstelik papirüs katlandığında kırılıyordu. Parşömen ise katlanmaya dayanıklıydı. Böylece parşömen yaprakları iki kapak arasına dikilerek, bugünkü kitaba benzer bir biçim olan kodeks ortaya çıktı. Artık sayfalar çevrilebilir. Belirli bir bölüm hızla açılabilir. Metin kenara işaretlenebilirdi. Hristiyanlık yayılırken kutsal metinlerin büyük bölümü parşömen kodeks biçiminde çoğaltıldı. Bu tercih hem sağlamlığı hem de kullanım kolaylığı nedeniyle o formatı standart hale getirdi. Yüzyıllar boyunca Orta Doğu'da, Avrupa'da ve Orta Asya'da parşömen, bilginin taşıyıcısı olarak hüküm sürdü. Ama çok daha doğuda, yüzyıllar öncesinde, çok daha hafif ve ucuz bir şey çoktan icat edilmişti. Çin'de yazı, M.Ö. 2. bin yıldan itibaren bronz kaplar üzerine, kemik parçalarına ve ardından ipek kumaşlara işleniyordu. İpek son derece pahalıydı. Bambu ya da ahşap ürünler ise ağır ve hantaldı. Milattan sonra 105 yılında, Han Hanedanı döneminde, saray görevlisi Chai Lun imparatora sunduğu raporda kağıt yapım yöntemini ve kullanılan malzemeleri ayrıntılı biçimde açıkladı. Bu nedenle tarihsel kayıtlarda Chai Lun'un adı kağıdın mucidi olarak geçmektedir. Ancak arkeolojik bulgular farklı bir tablo ortaya koymaktadır. Gansu ve Şanci'de yapılan kazılarda, M.Ö. 2. ve 1. yüzyıllara tarihlenen kağıt parçaları ele geçirilmiştir. Chai Lun'un asıl katkısı icat değil, kaliteyi ve süreci standartlaştırarak, kağıdı devlet ölçeğinde kullanılabilir hale getirmesidir. Yapım süreci son derece özgündü. Eski bez parçaları, balık ağları, kenevir lifleri ve dut ağacı kabuğu suyla iyice ıslatılıp dövülerek lifli, hamur kıvamında bir karışım elde edilirdi. Bu karışım, ince ağlı bambu ya da hasır bir çerçeve üzerine düzgünce dökülürdü. Lifler yüzeyde eşit biçimde yarılır. Su aşağıya süzülür. Geride ince bir tabaka kalırdı. Bu tabaka güneşte ya da hafif ateşin üzerinde kurutulunca yazılabilir. Hafif ve nispeten ucuz bir yüzey elde edilirdi. Kağıt, doğanın sunduğu atık malzemeleri yeniden anlamlı kılan bir buluştu. Çin bu tekniği yüzyıllarca sıkı biçimde korudu. Kağıt imalatı devlet denetiminde tutuldu ve bilginin bu güçlü taşıyıcısı uzun süre Çin'in ayrıcalığı olarak kaldı. Ne var ki sırlar sonsuza dek gizli kalamaz. Milattan sonra 751 yılında bugünkü Kırgızistan topraklarında gerçekleşen Talas Muharebesi'nde Abbasu kuvvetleriyle Tang Hanedanı ordusu karşı karşıya geldi. Savaş Müslümanların kesin zaferiyle noktalandı. Ancak bu çarpışmanın tarihe asıl katkısı cephede değil, esir kervanlarında gizliydi. Ele geçirilen Çinli savaşçılar arasında kağıt yapımını bilen ustalar da bulunuyordu. Abbasiler bu ustaları Semerkant'a götürerek kağıt üretim tekniğini öğretmelerini sağladı. Semerkant'ta kurulan ilk İslam kağıt imalathanesi, dünya tarihinin seyrini değiştirecek bir sürecin fitilini ateşledi. Semerkant kağıdı kısa sürede büyük ün kazandı. İslam dünyasının o parlak entelektüel canlanması kısmen, bu yeni malzemenin yaygınlaşmasına borçludur. Milattan sonra 8. yüzyılın sonlarında, Bağdat'ta devlet destekli kağıt imalathaneleri kuruldu. Halife Harun Reşid ve ardından Memun dönemlerinde hüküm süren Beytülhikme, yani Bilgelik Evi, Antik Yunan, Pers ve Hint metinlerini Arapçaya çevirtirken, bu dev çeviri projesini kağıt üzerine aktardı. Tıp, matematik, astronomi, felsefe, coğrafya, tüm bu alanlar kağıt sayesinde çoğaldı, saklandı ve yayıldı. İbn Sina'nın El Kanun fit Tıbb adlı tıp ansiklopedisi, El-Harezmi'nin Cebir'in temellerini attığı Kitabül Muhtasarı, bunların hiçbiri parşömenin pahalılığı ya da kil tabletin ağırlığıyla bu denli geniş kitlelere ulaşamazdı. Kağıt Mısır'a, ardından Kuzey Afrika'ya yayıldı. 10. yüzyılda Müslüman hakimiyetindeki Endülüs üzerinden İber Yarımadası'na, 12. yüzyılda ise İtalya'ya ulaştı. Kuzey İtalya'daki Fabriano kenti, Avrupa'nın kağıt üretim merkezi haline geldi. Buradaki ustalar sürece önemli bir yenilik kattılar. Su filigranı. Islak kağıt hamuruna ince tel motifler bastırılarak, ışığa tutulduğunda görünür hale gelen gizli işaretler yaratıldı. Bu teknik, hem kaliteyi belgeleyen bir usta imzası, hem de sahtecilikle mücadelede kullanılan bir güvenlik aracı işlevi gördü.
13. yüzyılda Fransa, 14. yüzyılda ise Almanya ve diğer Avrupa ülkeleri kağıt üretimine başladı. Artık Avrupa bu malzemeye sahipti. Ama sahip olmak yetmezdi. Bu malzemeyi gerçek anlamda işlevsel kılacak bir devrime ihtiyaç vardı. Orta Çağ Avrupa'sında bilgi, adeta kilitli kapılar ardında saklanan bir hazine gibiydi. Kitaplar, manastırların loş ve karanlık odalarında, sadece mum ışığında çalışan keşişlerin olağanüstü sabrıyla ortaya çıkıyordu. Bir eseri baştan sona elle kopyalamak, aylar, bazen de yıllar sürerdi. Öyle ki tek bir İncil'e sahip olmak, bugün lüks bir malikane satın almak kadar büyük bir servet gerektiriyordu. Bilgi, sadece din adamları ve soyluların erişebildiği, halkın ise uzaktan hayranlıkla baktığı bir ayrıcalıktı. İşte bu donmuş dünyada, değişimi tetikleyecek kişi, Mainzli kuyumcu Johannes Gutenberg'ti. O yalnızca bir mucit değil, aynı zamanda geleceği görebilen vizyoner bir girişimciydi. Avrupa'da okuryazarlık oranı yavaş yavaş artarken, kitap arzı bu artan talebin çok gerisinde kalıyordu. Gutenberg, bilgiyi seri üretmenin hem dünyayı kökten değiştireceğini, hem de muazzam bir ticari fırsat yaratacağını sezmişti. Gutenberg matbaayı bir gecede icat etmedi. O birbirinden farklı dünyaları ustalıkla birleştiren bir dahiydi. Kuyumculuk mesleği sayesinde metallerle uzun yıllar uğraşmış, madeni para basım tekniklerini yakından biliyordu. Bu birikimle, tekrar kullanılabilecek dayanıklı metal harfler üretme fikrini geliştirdi. Asıl büyük ilhamı ise şaşırtıcı bir yerden aldı. Ren Vadisi'nin ünlü şarap bağlarından. Üzüm preslerinin ağır vidalı mekanizmasını izlerken aklına şu fikir düştü. Aynı prensiple, mürekkepli harf kalıplarına güçlü ve eşit bir baskı uygulayabilirdi. Böylece harfler kağıda net ve temiz bir şekilde basılacaktı. Gutenberg, kurşun, kalay ve antimonu özel oranlarda karıştırarak mükemmel bir alaşım yarattı. Bu karışım hem yeterince sert, hem de kolayca eriyip şekil alabiliyordu. Erimiş metal, küçük kalıplara dökülüyor. Soğuduktan sonra tıpkı minik, pırıl pırıl heykelcikler gibi ortaya çıkıyordu. Harfler birbirinin aynı, net kenarlı ve uzun süre dayanıyordu. Bunları ahşap bir çerçeve içinde satır satır diziyor. Üzerlerine yağ bazlı özel bir mürekkep sürüyor ve vidalı presle güçlü, eşit bir baskı uyguluyordu. Sayfa basıldıktan sonra, harfler kolayca sökülüp bir sonraki sayfa için yeniden kullanılabiliyordu. Doğuda Çin ve Kore'de hareketli harf sistemi zaten biliniyordu. Ancak Latin alfabesinin sınırlı sayıda harften oluşması, Gutenberg'in bu sistemi Avrupa'da çok daha pratik ve verimli hale getirmesini sağladı. 1455 yılına gelindiğinde matbaasından çıkan ilk büyük eser, ünlü 42 satırlı İncil'di. Bu sadece bir kitap değil, tarihin en büyük bilgi patlamasının fitiliydi. Artık bilgi manastır duvarlarını aşmış, sokaktaki insanın zihnine ulaşmaya hazır hale gelmişti. Kağıt bu süreçte hayati bir rol üstlendi. Parşömen üzerine de baskı yapılabiliyordu. Nitekim Gutenberg İncil'inin az sayıda nüshası parşömen üzerine basılmıştı. Ama hayvan derisi son derece pahalı, miktarı kısıtlı ve seri üretime uygun değildi. Kağıt ise ucuzdu, bol bulunabiliyordu ve 15. yüzyıla gelindiğinde Avrupa'nın pek çok şehrinde üretiliyordu. Matbaa ile kağıt birbirini mükemmel şekilde tamamladı. Biri olmadan diğeri bu ölçekte düşünülemezdi. Gutenberg'in matbaası işlemeye devam ettikçe, Orta Çağ'ın karanlığı yavaş yavaş yerini Rönesans'ın aydınlığına bırakıyordu. 1500 yılına gelindiğinde Avrupa'nın yaklaşık 250 kentinde matbaa faaliyete geçmiş ve milyonlarca cilt kitap basılmıştı. Bir önceki 1000 yılda tüm Avrupa manastırlarında üretilen el yazmalarının toplam sayısını, matbaa tek bir nesilde kat be kat geçmişti. Bilgi demokratikleşiyordu. Henüz tam anlamıyla değil ama dönüşüm tartışmasızdı. Sonuçlar sarsıcı oldu. Martin Luther 1517'de meşhur 95 tezini Wittenberg Kilisesi'nin kapısına astığında, bu belge matbaa sayesinde sadece birkaç hafta içinde Almanya'nın dört bir yanına yayılmıştı. Protestan reformu, baskı teknolojisi olmadan bu denli hızlı kök salamazdı.
Bilimsel devrim de kağıda borçludur. Kopernik'in evren modeli, Galileo'nun gözlemleri, Newton'un yasaları, tüm bunlar geniş bilim insanı topluluklarına aynı anda ulaşabildi. Böylece fikirlerin sınanması, tartışılması ve birikimli olarak ilerlemesi mümkün hale geldi. Ulus devletler, ortak yazı dillerini kağıt üzerinde standartlaştırdı. Gazeteler, kamuoyu denen yeni olguyu yarattı. Anayasalar ve uluslararası antlaşmalar yazılı ve çoğaltılabilir belgeler olarak hukuki değer kazandı. Asya'da ise kağıt çok daha erken bir siyasi ve ekonomik dönüşümün taşıyıcısı olmuştu. Çin'de Tang Hanedanı döneminde kağıt para kullanılmaya başlandı. Song Hanedanı döneminde ise bu uygulama Yaozi adıyla resmi para birimi haline geldi. Tarihte devlet tarafından yönetilen ilk kağıt para sistemi buydu. Bu uygulama ticaretin ağırlığını ve maliyetini önemli ölçüde düşürdü. Uzak mesafeli ekonomik ilişkileri dönüştürdü. Marco Polo 13. yüzyılın sonunda bu sistemi Avrupalılara aktardığında, okuyucuların büyük bölümü anlatılanları hayal ürünü saydı. Oysa söz konusu sistem, Çin'in muazzam ticaret ağını, döneminin en sofistike aracıyla işleten bir gerçeklikti. Osmanlı İmparatorluğu'nda matbaanın kabulü çok daha geç gerçekleşti. İlk Türkçe matbaa, 1727'de İbrahim Müteferrika tarafından kuruldu. Gutenberg'in icadından yaklaşık 3 asır sonra. Bunun nedenleri tarihçiler arasında hala tartışma konusudur. Hattat loncalarının geçimini tehdit edecek rekabete karşı direnişi, Arap alfabesinin hareketli harfle dizilmesindeki teknik güçlükler, el yazması geleneğinin toplumsal itibarı ve dini metinlerin baskı yoluyla çoğaltılmasına ilişkin çekinceler, bu tartışmada öne çıkan etkenler arasındadır. Öte yandan Osmanlı medreseleri ve tekke kütüphaneleri, el yazması geleneğiyle işlevini büyük ölçüde sürdürüyordu. Bununla birlikte matbaanın gecikmesi, 18. ve 19. yüzyıllarda Avrupa ile Osmanlı dünyası arasında giderek derinleşen bilgi ve teknoloji uçurumunu besleyen etkenlerden biri olarak değerlendirilmektedir. 20. yüzyılda kağıt tüketimi daha önce görülmemiş boyutlara ulaştı. Ofset baskı, kitlesel gazetecilik, ambalaj sanayi, eğitim malzemeleri, bürokratik belgeler, kağıt, modern uygarlığın vazgeçilmez altyapısı haline gelmişti. Küresel ölçekte yılda 100 milyonlarca ton kağıt üretiliyor. Bu üretimin hammaddesi ise büyük ölçüde kereste ormanlarından karşılanıyordu. Kağıt endüstrisinin ormansızlaşmaya ve su kirliliğine katkısı, 20. yüzyılın ikinci yarısından itibaren çevrecilerin gündemine girdi ve bugün hala tartışılan küresel bir sorun olmaya devam ediyor. Bugün dijital ekranlar, kağıdın tarihsel işlevlerinin büyük bölümünü devralmış görünüyor. E-postalar mektupların, e-kitaplar romanların, PDF'ler raporların yerini aldı. Kimi çevreler, kağıdın çöküşünü ilan ediyor. Ama bu değerlendirme erken olabilir. Kağıt tüketimi gazete ve dergi gibi bazı alanlarda gerilerken ambalaj, hijyen ürünleri ve özel baskı sektörlerinde artmaya devam etmektedir. Tarihin en sessiz kahramanı olan kağıt, medeniyetin belleğini omuzlamıştır. Dinlerin kutsal metinlerini, imparatorlukların yasalarını, bilginlerin formüllerini, şairlerin içini döktüğü mısraları üzerinde taşıdı. Çin'in bir keşfi, İslam dünyasının bilgi köprüsü, Avrupa'nın dönüşüm aracı oldu. Üzerinde düşünceler şekillendi, devrimler tasarlandı, bilgelik aktarıldı. Ve her satırın ardında, binlerce yıllık bir özlemin yankısı duyulur. İnsanın kendini bir başkasına anlatma, kendinden sonrakilere iz bırakma isteği. Kağıt, bu isteğin en zarif karşılığıydı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın.